Муслимс дийцинчу хьадисехь деана-кх, Совбанах лаьцна: سأل النبي صلى الله عليه وسلم, Совбанас хаьттинера-кх вай пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, عن عمل يدخله الجنة, ялсамане вуьгур волуш цхьа Ӏамал лаций дийцахьа аьлла. قال, Делан Элчано элира, عليه الصلاة والسلام: عليك بكثرة السجود, хьуна тӀехь ду-кх хьуна сужудаш дукха дар аьлла. Ламазаш дукха дар бохург ду-кх иза. Фарз ламазаш, суннат ламазаш, иштта и сужудаш дукха дар. فإنك لن تسجد لله سجدة, ахь боккъалла АллахӀан цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, إلا رفعك الله بها درجة, и сужуд дар бахьана долуш АллахӀ Дала хьо даржехь сов воккхуш бен, وحط عنك بها خطيئة, АллахӀ Дала хьуна тӀера къа дӀадоккхуш бен. РабиӀат ибн КаӀб олуш волу сахьабичо дийцинчу хьадисехь деана-кх, иштта Муслимс далийна ду иза. قال: يا رسول الله، لما قال سل, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьайна луъург деха аьлла шега хаьттинчу хенахь цо элира-кх: ХӀай АллахӀан Элча, أسألك مرافقتك في الجنة, ас доьху хьоьга ялсаманехь хьайна уллехь со хилийтар. Вай Элчано элира тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: أعني على نفسك بكثرة السجود. Цу тӀехь ахь гӀо дехьа шена, ялсаманехь хьо сайна уллехь хилийтар тӀехь шена гӀо дехьа, بكثرة السجود, сужудаш дукха дарца аьлла. Абу СаӀид ал-Худри олуш волу сахьабичо дийцинчу хьадисехь деана-кх, имам Ахьмадс, Бухарис, Абу ЯӀлас далийна ду иза. Делан Элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم, цхьа а бусалба стаг ма вац, يدعو, доӀа деш волу, ليس بإثم ولا بقطيعة رحم, цхьа къа хуьлуш, цхьа хьарам хӀума а и дацахь, цхьа гергарло хадош хӀума а и дацахь, إلا أعطاه إحدى ثلاث, кхаа хӀуманах цунах цхьаъ луш бен. إما أن يعجل له دعوته, я цуьнан доӀанна сиха жоп лур ду цунна, وإما أن يدخرها له في الآخرة, я эхартана дӀадуьллур ду цунна и, وإما أن يدفع عنه من السوء مثلها, я и санна долуш долу зе цунна ца дезаш долу хӀума юхатохур ду цунах. Асхьабаша элира тӀаккха: إذا نكثر, тӀаккха-м тхо мелла совдевр ма ду, оха шорта доьхур ма ду АллахӀе аьлла. قال, Делан Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: الله أكثر, тӀаккха АллахӀ кхин а соввер ву-кх, АллахӀ кхин а шорта лур ду-кх шуна аьлла.